nase eskuru ya secondary ya seneta Kibaso abwase ritukuria rero bachingira ugokora buya amatemu manene umwaka oheta abwase eskuru eye yarigetie emin ya isano nemo nukuta eyemo 2022 2.9 2023 3.8 2024 3.9 2025 6.1 aiga umwarimu omonene w'eskuru eye Richard Mobegi nigo abwatuko gosaba guchasa barayi ase okurigereria amagacho ye kilometri ibere ase eskuru eye iga ne eskuru bwatokogania okonge okundagania barayi ba enseye ya West Mugirango eso mubunge wa Kiri Steve Mogaka oyobekire okoboko kwayo konene aso gukore multipurpose hall ere eskuru eye ya hostirie abageni abange baka regional music festivals naende agendere ko yesira gekogere birasi bya jagete 1994 ekenga buna mabati abege twagotire naganirie achenchigwe eskuru egu facelift elinde abana banyare gutwara sagiye bakobera naende bagosomera ase ensemo ya baibori nigo basegeture kubwatesia eskuru eye erio ebirengo bya masomo bigenderere ukina buna akwerera omu chief principal w'eskuru ya banyaruka ya Sironga Dr. Jane Nyanumba aina alama sabane moyo wa lingo township dole school yana ke kometa meta keruya naende takyo ko babu yangoka tutwara abana bagwate discipline omuntu akori yote banga kangoli umwana onensera takibasaba barage keke abosoma ing'aniye y'abanyakenyoro kuburirwa babwatesia eskuru eyiga erio ekine ase ebirengo ebinene nigo boigo yamenturwe chinguru mono n'omunyakerogo bw'eskuru eyo ase Rita George Geke ase ateba buna naende serikali ya Kenya yatoete muna masomo achenjete ya kurugu CPE ikatoletera a pathway kuruna STEM na social science igonere the best kwa STEM na kwa social science negendo kyo kumya abalimu to bwate 20 noyomo Hingo reporter Getembe koroiga eskuru ya secondary ya seneta Kibaso egotoke meye wodi ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba